Ah, buliah lai, Yun. Iyo, Mak. Malah kawan tibo, asuh inggo lambek. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak sadonyo. Selamat malam, basuo baliak kito di acara Malam Bagurau. Kito live kini di channel YouTube, dari jam 8, mungkin agak terlambat saketek tadi, sampai jam 9. Nah, sudah itu, dunsanak, kito live ka jam apa? Dari jam 10. Jam 9. Oh, jam 9 sampai jam jaleh sampai jam 11, kalau ado kawan maminta, baru jam. Ah, baru tambah ya, Mak San. Di channel, di halaman Facebook Malam Bagurau wek, wek. Lah, kini dunsanak, silahkan request dendang nan taragak dunsanak. Kito live di siko sampai jam 9 sajo. Ah, dendang ni, Mak. Wak kaja lah dendang dulu, Mak. Ah, itu. Kau nak manonton? Maleh lapik sila, Mak, lo. Iyo. Malaki kawan, besi formulir. Iyo. Awai si salah satu lagu Singalang yang ado di dunia persalongan. Ah, di dunia persalongan. Iyo, iyo.